my channel. Hari ini aku mau review tas yang lainnya dari Jujubee. Ini adalah Mini BFF. Dan ini tuh adalah salah satu tas yang aku tuh suka banget. Selain bentuknya itu lucu dan ini tuh very functional. Jangan dilihat karena size-nya itu kecil, tapi ini tuh sebenarnya bisa buat banyak. Dan aku pakai ini untuk my personal bag karena keseharian aku tuh kayak cuman nganter jemput anak sekolah dan paling ke supermarket bentar atau ke minimart kayak gitu. Jadi aku nggak gitu perlu tas yang gede. So this is a perfect fit for me. Dan aku bakal kasih lihat kalian how I pack this bag. Dan aku juga bakal ngebahas tentang feature-feature dari tas ini. So untuk yang Mini BFF ini, it includes one strap like this. Ini tuh bahannya tuh seat belt strap juga dari nylon, tapi dengan ukuran lebih kecil. Kalian bisa pakaiin ini sebagai backpack atau sebagai shoulder bag. Bisa diklip di ring sini, dan juga ada grab handle-nya di sini. Kalian bisa pegang juga dari sini. Itu ukurannya pas di tangan sih, kayak gitu. Oke, kita mulai dari belakangnya. Di sini tuh ada kantong yang terbuka di sini. Aku taruh handphone aku. My phone fit perfectly. Handphone aku tuh iPhone 11 dan ini tuh bisa muat di sini fine. Tapi kalau misalnya kalian punya kayak iPhone Max atau Samsung yang gede, mungkin bakal susah karena ini tuh untuk iPhone 11 aja dia itu ngepas banget. Jadi kalau misalnya yang bigger than this mungkin nggak akan muat ya di sini. Oke, jadi itu aja yang aku punya di belakang sini. Terus kita ke depannya. Kita langsung ke main feature-nya. Di sini tuh ada satu kantong di depan. Ini aku isi dengan lip balm. Terus ini eye drops, ini ada mainan anak aku, dan ini dental wipes sama Band-Aid. I always bring Band-Aid everywhere karena kita nggak tahu ya, anak-anak kadang-kadang suka ceroboh. Main compartmentnya double zipper, kalian bisa buka sampai bawah sini, tapi ada gazetnya jadi nggak akan jatuh. Oke, di sini I have a lot of stuff. Dan ini ada mainan anak aku. Ini tuh lucu banget, bisa dipencet. Oke, jadi aku punya mainan anak aku di situ. Terus aku bawa minyak sereh karena kalau misalnya musim hujan kayak gini kan suka banyak nyamuk. Jadi aku biasa pakaiin ini buat anak-anak aku supaya nggak digigit nyamuk. Terus I also have Aquasimo, jadi ini seperti biasa aku bawa kemana-mana. Dan juga di sini tuh ada snack buat anak aku. Dan ini ada jus juga buat anak aku. Dan di sini itu ada kantong jaring-jaringnya. Aku di sini taruh dompet aku. Terus ada tisu basah juga. That's it. So for such a little bag, it can fit so much. Jadi kalau misalnya kalian mau, kalian bisa cek langsung ke Instagram Jujubee Indonesia dan banyak motif di sana. Kalian bisa pilih yang kalian suka. Oke, jadi itu aja untuk video reviewnya. Tadi reviewnya, semoga bisa bermanfaat buat kalian. Dan jangan lupa untuk subscribe di channel aku karena nanti aku bakal nge-review tas-tas lainnya. Dan di channel ini juga aku biasa sharing tips tentang kesehatan, parenting, dan juga yang lain-lainnya. Jadi don't forget to subscribe dan nyalain lonceng notification-nya so you won't miss any of my new video. Thank you so much for watching. I'll see you next time. Bye-bye!